Oras ma dihita amanginang. Songonima nang ruas napatupa permingguan di bagas tabi marhite live streaming mula tema nang pukota ma perminggota alania manginang taparade maroha do pikirata parjulu mahita martangyang nahom di bagas rohata martangyang mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 125 ayat sada dohot 2. Malas dirohaitau mauji dibatau ai asini rohanai noboturohatai umbanuan makubur Yesus marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni todi parbadia na tumapalangi dohot tanaon amen marulup-ulup tu debata maho ale sandok tanaon endehon hamu mahamu liau ni gowarna marmulia bahen hamu puji-pujianna dok hamu madok debata tung nasokal doaka pambahenamu binahin ni hinatibul ni gogom ikon marsomba tuho akka musum. Haleluya. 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 Martangyang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang asi maroham di hami halak nagaleon di idaho nagugodo musuh nami saitalu do hame di bahen ala ni hagaleon nami di baheni upang ido hami tuho sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata ima patik palimahon dohot lapatanna patik palimahon ikon pasangapo mudo natorasmu asa martua ho jalaliling mangulu di tano na nilehon ni Jahuba debatam diho dia do lapatan ni odo
Iko dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang lea rohatta mida na torasta, dohot mida akka rajatta, rodi akka na tua-tua, dang jadi parota rimas nasida, iko patudo hita jala ikon holong rohatta tunasida, sioloa do nasida, jala sisubuto do rohana, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon naumbar tupatikmi. Amen. Tatopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha, jala nabasar doho, say marpangulahi maroham, midahami, dibaheni say sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahon hami, dukon asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasan ni dosa. Roma hamu tu ahu asa manguli to dimuna. Ninna Tuhan Jahoba tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen.
epistel di Minggu Jubilateon, imana tarsurat di Sada Raja-Raja 17, mamukamay siyanaya 17 sahatu 24, tajahama marsika sorin. Jadi dung salpu akka jami taodeng, marsahit ma anak ni paropuan sorangan nai, pola pasang situtu sahitna laustos hosana. Dungi nina paropuani matu si Elia, aha parsauraku tuho, ale halak ini bata, rupa rodo ho tu au, lau pasingoton dosaku, dohot membunuh anaki. Dungi nina si Elia mamadok nasida, buan tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak nai, sian apuana, laus dibuan ibana tu gijang, tu bilut nani inganan nai, jala dia pehon ibana tu podomanna. Dungi jojoma ibana tu Jahoba, nina ma, o ale Jahoba de bataku, tungdohot ma paropuan nama balon, sorangaki marina mago bahayenomu lau membunuh anakna. Dungi di pabustang ma ibana, tolu hari digijang nidak danaki, uhud jauh-jauh tu de bata, ninna ma, ale Jahoba de bataku, ua paulak mahosa nidak danakon tu bagasan ibana. Jadi ditangion Jahoba masuaran si Elia, gabe mulak hosa nidak danaki tu bagasan ibana, laos mangolu ibana. Dungi dibuat si Elia madak danaki, jala dibuan sian bilut pargijang tu toro, jala dilehon ibana tu inana, uhud didok tu si Elia, idama namangolu do anak mon. Dungi do paropuani matu si Elia, nuain pe asaboto halak ni debatadoro, jala sitongan do hata ni Jahoba naruar siap pamanganmu. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin.
Tidak ko mahaporsyatai, songon na hinatidak ko nidungata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na so hatudosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya to di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal lo ibada di hau pinarsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo laho hundul tu siya muni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana sugut tutanoon manguhumi halat na mangulu doho na mate au porsea di parbadia jala adong sada huria na badia huria hato pani hala Kristen akka na badia doho dihasani dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sugut daging ni halat naung mate doho dihanguluan na sorasuda. Amen.
huriani tuata, tabagema titing HKBP Serang, Resort Serang, Minggu tanggal 8 Mei 2022. Naso hujahami sia juloon, tajahama di rohat tabi. Na berjolo, goar ni minggu, ima jubilate, marolopolop tu debatama sadok ali tanoon. Doh topik, wasoni debata na panguluhon. Na mangihut perayaan ulang tahun Pesta Perak HKBP Maranatha Cilegon. Di Minggu sedarion tanggal 8 Mei 2022, di Patupado perayaan ulang tahun Pesta Perak HKBP Maranatha Cilegon, maringanan di lantai sadaon, mulai pukul 10 WIB. Tajalo do undangan sian panitia, jala borhat do utusan ni huriata Hubartu Gokon Nasida. Namangihut pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 12 Mei 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB di sektor Sada Serang Siceri di bagas ni keluarga L Simajuntak Inang Calositua Boru Simamora, alamat di Patupa di lantai Sada Garijaun. Di sektor Onom Legok di bagas ni keluarga SS Sihombing Inang Buru Purba Oppo Rahel, alamat Komplek Tegal Padang Legok. Di sektor Ualu Ciruas di bagas ni keluarga J Sinambela Boru Malau, alamat Perum TCP Blok S4 nomor 12 Ciruas. Di sektor 12 Puri Anggrek di bagas ni keluarga RC Hombing Boru Manulang, alamat Perum Puri Anggrek. Namangihut ruas Nabaru mamuka mingguon masuk gabe ruas ni huriat tama na berjolo keluarga Heber Johnson Sijabat inatai Rosmini Efrata Juliana Boru Purba dohot sahalak dadanak Radeva Juardin Sijabat pida sian gereja HKBP Maranatha Cilegon Resort Serang Distrik 21 Banten, alamat sektor 10 Tolu Pakupatan. Na paduahon keluarga Ginonggom Simajutak inatai Ida Royani Boru Siregar dohot sahalak dadanak Paul Juro Ditomu Simanjuntak pida sian gereja HKBP Serpong Resort Serpong Distrik 21 Banten, alamat sektor 10 Trondol. Nabatuluhon keluarga Chandra Simajuntak inatai Camelia Boru Situmorang dohot sahalak dadanak Ripaldi Simanjuntak pida sian gereja HKBP Pertemuan Nauli Resort 1000 Jawa Distrik 5 Sumatera Timur, alamat sektor Saplonom Bumi Ciruas. Di pasu-pasu tuatama parsaurata do nasida di Hurion. Namangihut titing naing merbagas. Na berjolo titik paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbugason ma anak dohot buru ni huriata. Pangoli, Afrado Faradeite Takar Besi. Anak ni Amata Frankie Takar Besi. Tubuni inata Mien Sirah. Sian sektor Pitu Pandeglang Selatan. Ruas ni HKBP Serang Resort Serang. Dohot Orwana Sri Nopita Boru Sihombing Boru ni Amata Linden Sihombing Tubuni inata Roma Udut Boru Sialagan Sian Huta sektor Pitu Pandeglang Selatan. Ruas ni HKBP Serang Resort Serang. Pamasuk-masukan perbugason di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 masuk jam 8.30 WIB di HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Na paduahon titik parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbugason ma anak dohot boru ni huriata Pangoli Holmes Supriyadi Pangaribuan, anak ni Amata Kuriti Pangaribuan, tubuni inata Risma Boru Si Barani, sian huta Lubban Mual Sidulang Laguboti, ruas ni HKBP Sidulang Resort Laguboti Habitsaran
Distrik Opat Toba. Dohot Oroana, Rani Hot Maida Boru Sihite, Boru Niamata Nari Sihite, Tubuni Inata Lustri Boru Simanjuntak, Sianhuta Desa Natumika Toba, Ruas ni Hakai Rogate Natumika Resort Borbor. Pamas-masuon perbogason di hari Senin tanggal 10 Mei 2022 masuk jam 10 WIB di Distrik 20 Sadabanton. Na patuluhon titik perjulu. Na yang majalo pasu-pasu perbogason ma anak dohot boru ni Huriata, Pangoli, Lamhot Sitanggang, anak Niamata, Raya Sitanggang, tubuh ni Inata Suryani Boru Manurung, Sian Komplek Kebaharan Duku, Sektor 5 Bumi Agung, Ruas ni HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 20 Sadabanton, Dohot Orwana, Intan Sri Viola Boru Sianturi, Boru ni Amata Adriano Sianturi, tubuh ni Inata Esni Tua Boru Sinaga, Sian Huta Jalan Bah Tongguran Ujung Pematang Siantar, Ruas ni GKPI Jemaat Khusus Bukit Sion Mertoba Pematang Siantar. Pamas-masuhon perbogason dipatuh pada hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 masuk jam 10 WIB di GKPI Jemaat Khusus Bukit Sion Mertoba Pematang Siantar. Saya dipatulus tuhat tamas sakap nina sida di Nalaho Merbagasi. Namangihut mutasi perhalado nagoktiki. Acara pangujak konon dohot paborhaton dohot acara ramatama tu keluarga napida dohot na niojakon ima amang pendeta mungkur dohot pendeta Boru Gultom. Patupaon ma di hari Minggu tanggal 15 Mei 2022 di permingguan pukul 10 WIB. Na patu bagihon kor ima kor ama huria ina Kamis Soripada lansia dohot ina Kamis HKBP Maranata Cilegon. Merpelian amplop dohita di permingguan na dipatupa sa Resort Serang. Nama dohoti acara ramatama tanggal 15 Mei 2022 ima hobartu dengan nau pinasahat tuhuriata. Namangihut pesta kotilon dohot ulang tahun pa onopolonopon HKBP Serang. Nunga sahat betu hita proposal pesta kotilon dohot hut pauna puluh tauton huriata marhite situa sektor tabi dengan mata jaha proposali jala arop situtu roha asa sudema ruas ni huriata berpartisipasi manopahi ulauni sian ias ni roha tabi. Namangihut rincian ni perhepengon boema tajahabe dititing nasahat tuhita. Pangula nagok dohot perhalado HKBP Serang Resort Serang Pasahaton. Selamat ulang tahun turuas ni Huria na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasan Minggon. Semoga panjang umur Tuhan Yesus mamasu-masu. Songoni matik-tik pakubasio do perhepengon di Bagasan Minggon. Sai di pas-pasu tuhat tamay bayan sangap di guarna jala makorhon uli dohot las ni roha di Huriana. Amin.
Dameni debata nasumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatan debata tupuk jamita di minggu ta tab surat di buku Ulaun Apostel bidusia mamukan ayat 36 1:47 tajahama hujahama tahutoma di bagasa rata dungi adongma di Joppe paropuan sada na Porsea na margoar Tabita astuanna Dorcas na sumurung mangulahon na denggan dohot babahen asiniroha. Tongomma di ari marsahid ibana laos mate. Jadi diburi ma ibana dipeakom ma tu bilut pargijang. Alai jonok do huta lidda tu huta Joppe. Jadi terbegema tu akadongan si Petrus disi gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehe masih Petrus madongani nasida asa dung sahat ditogihon maibana tu bilut pargijang. Jadi Roma madopoton ibana saluhut buru-buru nama balu akka natu matangis. Dipatuduhon tu ibana ulos dohot abid akka na pinauli ni si Tabita andorang rap dope dohot nasida. Kalai dipalau si Petrus manasida salutna. Dungi marsinggang maibana martangiang. Didopakom ma bakei idok ma. O Tabita hehe maho. Jadi dipabidok ma matana. Dungi dinani idana si Petrusi hudul maibana. Jadi disurdukon matanganna pahehehon ibana. Dungi dijoma akana badiai rodi aka buru-buru na babalu. Di pajongjong maibana mangulu di jolona sida. Dungi sarma di boto saluhut pangisi ni huta Joppe. Jadi torob do gabe Porsea dituhani. Alaina nia doleleng na ibana mian di huta Joppe sorang di sada halak na margoar Simon si Pauli hulikuling ima sahatna. Selamat hari Minggu madihita, salum. Diamuna nahina holongan ruasnya ke peserang oma papudi sahali hami pasahaton babitanuli mabjamita di gabijaton ala nungatakas taboto kompartu penugasan ni induk nuriata naikol borhatam itu HKP Kutabumi. Jadi ala ona papudi bah sepakat mahita hupa gajang macam itu nade. Mula dong anu nama dok kodok ihe pelo mula de. Jubilate ima goarni minggutta saderion. Lapatanna ahama. Lapatan jubilate ah lapatanna. Adong do disita he. Jauh majolo. Marolopolop sada dotolu. Marolopolop tu debatama sandok ima. Jadi minggu sadaron, minggu lasniroha, minggu olopolop, minggu jubilate. Ahama
si oloponoton, ahama si halasonota, ison nakin jami taon, ima ala tarida do hala naporsiai, tarida do ulao ni naporsiai, jala tarida do habal gaon ni wason debata di ngulu ni na porsea. Parjolo ijami taon nakidokon adong sadaina na marguarise. Tabita, bahasa Yunani Dorcas. Bahasa Yunani na Dorcas. Tabita. Ina taon ataradong do haro di bana. Adong di bana, adong di rohana mangalehon. Sian dia seniroha. Godak kala di rupi. Godak kala dibantu. Tapi umumnya akaise. Akaina nababalu jala alani burjuna itu ngatong huriai gabe godang ma namar holong ni roha tu ibana HP bohai bana HP parjolo marsahid dungimu se laos mate taida masoda jadi na burju pe na porsea pe tong do hona sahid takamang kainang da Akana takang pe, akana jugul pe, naso porsea pe, tong dohona sahid. Alena porsea tutuhani pe, na burju pe tutuhani, burju mar minggu, burju mar kamis, burju mar hari selasa, burju mar hari rabu, mar hari minggu, tong do mar sahid. Ditogihon tupukon mahita. Asa dong dihita pemahaman unang tadok molo porsea gabe daw masian sahid. Asa dong pemahaman dihita da. Nah, jadi baik na porsea, baik na porsea tong do hona sahid. Jala inaton disimar sahid pitoruha. Laos mati. Adong sada pemahaman na hurang pas mula marsahid hita na porsea tu Tuhan ayah dodosaku Tuhan seholan na marsahid tahu anakku pe holan marsahid doh muse helaku tong marsahid doh muse parumaiku tong marsahid doh pahopukku pe tong marsahid nabuhado hami unang beadong hata songoni unang beadong pemikiran dohot haporsiano songoni antara sahid dohot na somar sahid isima patuduhonon isedohita sudah isedoau molo akan naso porsea mar sahid hatop may badabu tu dia badabui tu pande lean alai molo halak na porsea nang pemar sahid buhado tong do mandele de tong do mandele jujur katakan sejujurnya jangan ada dusta di antara kita buhado mol mar sahid tamu inang pari kamisi lasrohamu ate punguan namak ko paredi mar sahid tamu marsa dohamu wajar doda au pedang dohonokku ala paditau mul mar sahid itu marlas dohamu dao alai perbedaannya orang yang beriman ketika dia jatuh dia bangkit kembali di kimadabu ibana hehe mana hatop alai halak naso porsea ketika dia bangkit langsung magadap la sohehe la peak masongoni ima beda ni na porsea doh naso porsea jadi asali togion tupuk minggu jubilateon ipatuduhon jamiton tuita bahwa orang beriman juga banyak menghadapi masalah halak na porsea godang dotong ro cobaan tergantung bagaimana anda isomma peran ni haporsiaon tidak nakin ngani pitor disimate ibana itu gihon ma dua halak manang tiga halaki disuruh mai mangalap si Petrus tuhutalida ala
huta Joppe do lidana kini pajono idokon. Mula akan malam ado paling-paling madong 3 kilometer jarak hutainna na jolo. Ito gihoma ialap masih Petrus. Nah, tayo naman ison. Dia do beda ni na porsyado na sa porsya ditangyakon si Petrus ma inata si Dorkason gabe boha. Gabe mula mangulu. Di patuduh de bata mahuasona tadani na porseado na Mateon jala tadani na porseado na posonaon dungi dibain ma tadah longangan hehe mula mangulu inatai. Nah, ima dikisahon. Ima na parjolo nedohon na buju mahita mangulahon akan na denggan. Odo nuaing sada neng do tupukon. Adong dope ruas na manoton nuaing di Jabu. Adong dope. Ati adong dope hamu ruas di Jabu nabe dohot marminggon. Alusamu. Manang dari dia petahe. Neng dohot tupon tu hita, mari kita berlomba berbuat yang terbaik di tengah-tengah hidup ini. Songo inata si Joppe inata si Dorkas na ias jala lasrohana mangulahon na dengkani. Persoalan di tonga-tonga ningoluta suta sukun ma. Olat ni dia dohita ias lasrata jala ringgasita mangulahon na dengkan. Mangulahon na dengkan olat ni yang tiga do. Ate kainang. Olat yang tiga dohita mangulahon na dengkan ni. Takas jo tatusi, sampai kapankah kita bertindak semua hal-hal kebaikan? Sampai kapan? 1 tahun? 2 tahun? 3 tahun? Pemahaman tamajo. Iya, selama hidup. Kenyataan majolo. Ya. Setiap orang yang berbuat baik itu, apakah semua orang menghargainya? Apakah semua orang menghargainya? Seharusnya semua orang menghargai perbuatan-perbuatan yang baik. Seharusnya. Ikut do. Ikon sudedo makalason dohot mangargahon aka na mangulahon na denggan harus. Tetapi kenyataan na bohado. Adong do naso makalomohon. Adong do naso menghargai. Adong. Naso nari songono ma. Buah masikap muna. Medok na kita do. Sampai kapan berbuat baik? Sampai selamanya. Nah, ketika kita berbuat baik, orang tidak mau peduli, orang tidak mau menghargai. Wahado kamang. Wado kainang. Iyo neng dohonon ni si Dorkas tuhita. Si Dorkas sahatu nama taibana toktong mangulahon nadenggan. Inilah contoh teladan yang ditunjukkan oleh Dorkas kepada umat Kristen zaman masa kini. Ya, tohodonyan ay sipata marsa doiba ngabinain loja nauli nadenggan tong dang di hargai. Songoni doi jabu aketinang nga bermacam gaya bekamu gaya muna hapetong amate buha gudang gayami ina muse ala gayam ina muse hape nga habis setan inatai mampain gayana asa tetap prima tetap mantap pero ama tahun lalu tu gareja do la sajopo mar cermin ina muse amang tahe hati akamangate alang gua ka koramon na bujo teh akan bujo sudei
Nido, akan tetap dia menghargai. So ngoni udang amat tapi kay nang da. Nido. Unang pitor adong-adong san hamo kainay mampain pitor gali rohanya matay. Bagaimanapun kita tetap memberikan yang terbaik. Ay songonido iko na udengganido tabay na kamang. Ay hiado songoni sada ina. Dangi na inat taon malo maredde. HP adong pertandingan antar kelurahan. Nah, antar kelurahan. Jadi amat Taipe pengajar musik. Di tiki latihan ini naton ijabu Roma dung saya mana latihan Roma naton. Bapak, baik maju penilaianmu tarik tu edin hudehunina. Roma tahu ini dah. On kelemahanmu, on haranganmu inna. Dan ngadong idok manang dia kelebihan. Ujungna alai dok songoni amate madok bertanding mana ton talu mai mana. Hidup. Songoni mamuse adong antara ka dia do inaton terus do perlombaan nyanyi di ihuton inaton. Ali terus talu dak ya monang. Ala amaton ahli musik holan hagaleu nate pabuah. Ho nagadanga dok kay dokon haulion na. HP ujung na nang wape mate mamaton. Mate mamaton dangi posodo pe. Lung leleng muli muse inaton. Nah, adong perlombaan antar kecamatan membuat kejuaraan kabupaten. Doh musay na taon tong marlati. Dung latihan na taon edei isukun mamata na padua honon. Ay nga mati na nga kan. Buhado bapak beko edeki ina taon. Do amatyo. Jago hian bah. Mantap ni bana. Oido ni mana. Semangat memang tong. Dung bertanding di kabupaten ina taon majuara 1. Dapat majuara sada. Dung penyerahan hadiah saya penyerahan adong mamanukun selamon terus dihutok koinang loba ay tung saya do homonang aliwa sahona tarhona sahalion gabi ho terjuara sada ina manukunom ma ipatabang imana may itiki amatan apa joloi tung soya do ipuji holan salah terus ang adok ya sitong apa ya maton ipujau terus bagak suara mbah senyummu pe jago wajahmu pe ceria ina ujungnya semangat mau lalu imam membain au monang ini naton hamu akamangate mau tung pe songonam acipu lupa natai tabone ita dotong unang pintar taha odon waing buhahi ta patuduhon nadenggan baik melalui ucapan melalui pakatayon apa lagi mampain akana denggan. Ya, anak-anak juga ya harus selalu mendukung, membuat yang terbaik kepada orang tua. Karena kebaikan itu berlaku dimanapun dan kita tahu bahwa dimanapun kebaikan itu tetap menjadi impian dan harapan orang banyak. Pasti terlepas majo adong naso mangar gahon. Untuk itu jangan jemu-jemu berbuat baik. Aka amat tapi ayado songoni amata di huta don masa ma porkas ikut tahu do porkas na jolo HP anak naon masuk tu sekolah SMU iko membayar uang baju olahraga dungi uang pembangunan uang sekolah swasta jadi huta kan do penghasilan HP saya mapor kasya maton. Ipangido sido dulu uang anak ini membayar baju olahraga, membayar muse akadia muse uang sekolah pembangunan na. Ramaton dangadong sena. HP bering anak non tu porkas adong hepeng na. Waduh bapaon orang itu. Waduh bapaon. Saya mau si pangido. HP dapat pengumuman.
ise na so membayar uang baju olahraga do uang pembangunan ikon diperingati ikon di keluar homai bana sian sekolah ima beh mapikir matong anak non mara mai lainnya na molo sanga gabi pakalurau nerhana juna lao ma bapak non do mak non tu hauma mang tu dia baru anak non ibuat ma eme ada ngutong ingani eme kan ibuat ma eme on igadis ma dungi gadis ibayar ma uang sekolah na dohot uang bersagana hape tarpo tama tu bapak non ibadai manak non ibadai ya gadis ho si pawa ho ba ma nga sudah musema to peharwa mologodang hatani ama ahli dokter kita hemang mologodang hatanya ka ama asong dia dokoni wahai dokon ina te jadi hati-hati tak ka ama setunggal bihita ina itu tong itu jadi ala ni saya di badaya matoma anak non jut marohanian anon butuh ama dokon ayah adonimu aiso na emen di bapakmu hugadis ene di bapakku hugadis sip maho una ko gua katam di mana ujung na gabe hom na mamatay uang na matay ay to tu aso na emen ni bapak ni guys nga emen ni bapak ni bawaido persoalan waeng ito nga kulton bohado hita akajolma na ditonga-tonga ni jolma na porsion toktong kita menghargai segala keberadaan kita odon waeng na pina jongjong ni aka pemimpin-pemimpin dunia, pemimpin-pemimpin negara na berdedikasi termasuk pemimpin negara Jokowi selalu membangun karakter manusia yang bermoral, bermartabat dan memiliki iman yang tinggi. Alani anak muda jangan jemu-jemu berbuat yang baik. Karena Tuhan tidak pernah tutup mata kepada orang-orang beriman yang berbuat yang terbaik. Saya akan ceritakan sebuah kisah. Ya. Ini kisah-kisah nyata yang perlu dipedomani oleh anak muda. Ada seorang anak muda menjadi pegawai hotel. Dia dari jabatan biasa. Jadi ada shiftnya jaga malam. Satu malam dia jaga malam di front office. Imau gorete front office imana di jolo menerima tamu mulai neng masuk hotel. Anak muda ini yang tugas malam itu. Tengah malam ada opung boru dan opung doli datang pas hujan-hujan deras mau nginep di hotel ini. Tapi kebetulan di kota ini ada rapat besar, hotel sudah habis di booking. Tidak ada lagi untuk opung yang dua ini. Nah, begitu nyampe, tolong mau menginap. Lalu apa yang dibilang oleh dodol ini? Maaf opung, semua hotel sudah di booking. Enggak ada lagi tempat untuk opung. Padahal hujan deras, yang datang opung doli dengan opung boru. Kasihanlah doli ini, yang petugas hotel ini. Tapi begini opung, saya enggak tega untuk melihat opung pergi dalam hujan deras ini. Aku punya kamar di sini, di samping hotel ini. Tidak memang mewah, tapi cukup bersih dan sehat dan bagus. Kata doli ini. Tapi opung boru dengan opung doli ini saling mandang-mandang gimana? Jangan takut opung, karena sepanjang malam aku di sini. Jadi itu tempat tidak kupakai. Nah, kalau opung bersedia, biar ku antar opung ke situ katanya. Nah setelah itu mereka berdua opung ini kemana lagi udah tengah malam. Akhirnya mereka mau nginep di tempat doli-doli itu kan. Nah ternyata besoknya belum bangun opung dua ini sudah sediakan doli ini ada makanan pokoknya ya breakfast lah ya, sarapan paginya lengkap dengan susu. Rupanya mulai besoknya doli ini cuti. Ditinggalkanlah catatan kepada opung ini
Opung, kalau kau udah pulang, ini catatannya, ini kunci ini, serahkan ke sini. Aku sudah berangkat karena aku udah cuti. Kata si doli-doli ini. Nah, bangunlah Opung itu, dilihatlah, udah tersedia makan semua. Nah, akhirnya orang itu pun pergi dan Opung ini pun kembali ke tempatnya. Itu kisahnya. Jadi doli-doli ini tidak pandang mata, pandang bulu siapa, dia tetap berbuat yang terbaik. Kira-kira 2 tahun kemudian datang surat ditujukan kepada si doli ini. Doli ini tempatnya di Philadelphia. Opung ini nginap tinggalnya di New York. Nah, begitu dia baca surat ini, saya mohon karena ada namanya kamu datang ke kotaku, ini tiketmu PP. Saya mengundang kamu datang ke New York dan segera datang menghadap kami rindu katanya. Karena begitu baiknya kamu untuk memberikan kami hari itu. Heran dulu ini, dia ingat-ingat siapa ini. Oh dulu ya pernah memang. Udah 2 tahun kan, udah agak lupa kan. Nah karena udah tiket sudah kirim PP, berangkatlah si dulu ini ke New York. Nah, setelah itu sampai di New York, mereka disambut, dijemput dari bandara jemput. Nah, sampai di rumah, setelah di rumah datanglah Opung 2 itu disambut dengan hangat. Setelah itu selesai makan, mereka pergi jalan-jalan ke New York, kota New York. Lalu sampai di satu tempat ada gedung tinggi, megah. Lalu begitu turun dari mobil, hei anak muda, inilah hotel yang sudah kubangun. Dan hotel ini adalah hotel yang termegah sekarang di kota ini. Kaulah saya angkat menjadi top manajernya di hotel ini. Karena kami melihat kau adalah pekerja yang baik dan punya karakter yang baik. Hampir anak muda itu pingsan. Bayangkan dari pekerja hotel biasa menjadi top manajer. Alani baik kosong oni tuhami nama saya berjum, berarti kau orang baik, punya karakter yang baik, tidak melihat pandang bulu, dan kau manajer yang baik. Mulai hari ini kau akan menjadi top manajer hotel ini. Dia mau Hotel William Astoria di New York. Satu naik ngadong upe hotel di sini. Itu kisah nyata. Jangan jemu-jemu berbuat yang terbaik. Waduh hawa. Karena Tuhan tidak pernah tutup mata melihat orang yang berbuat yang baik. Ate, orang saya dohono kudon, ai akapiga hamuson ketuan di punguan marga, punguan pasah tahun. Ai mate-mate na bohado lokon. Mate-mate na burju, tohodo mate-mate na burju. Tohodo. Adong mandok daong. Kenyataan na bohado. Kenyataan na bohado. Hola na burju do rugi. Harugi do molo burju imajo. Harugi do molo taula na denggan. Manang gabe mago do halak mangulah na denggan. Mago. Bohado molo mangulah denggan. Adong do upana. Song nautik do mandok. Adong do upana. Adong. Itu dah. Molo so dapotita upata mauna denggan di tanoon, di dia upal ka upata. Idia. Yakin doho. Oke mang, yakin do. Alai buka mojo. Wahyu 22 ayat 12. Asa undang gabe ngadong nong istilah mandok mate-mate na burju. Wahyu pangukapon. Wahai do kondisi Ijaha majolo Pangukapon 22 ayat 12 Wahyu 12 ayat 12 ayat do kondisi sada 2 tolu na bahasa Indonesia do manjaha sada 2 tolu
Ima. Tibu auro, buanoko maupa, hombartu naniulana B. Jadi lam godang ulah muna denggan, labal gama upa muna di banua gijang. Dan ngadong mate-mate na burju daong. Ido. Jadi malo tung adong pe panitia pembangunan mambai na kadia mau dipanggil panitia pembangunan 1 juta, lek kamu 10 juta. Mula dong hepengmu. Ido dah. Molo 10.000 do hepengmu, lihat kamu 10.000. Dang ado kepengmu toho dang adong, dang bohai. Paniat paling sauti tang yang muna bujo kamu tutuhani. Alana marupa do akan mangulahon na denggan. Ido tidak sia-sia. Ayo do honoku, ibadah dak pola mabiar hita mangulunton nami dak pola biar. Unang holsohon. Karena Tuhan Maha Kuasa. Nah, udah mau jahamu, mabir dohu mab Tuhani, rugi dohamu, adong ma dongamuna namalo muntir pature mobil, ala solhot tamu tu dongan munon, sega mobil muna dihana pe sega ipadenggan baga uli, dadang olo dongan muno manjalo hepengna, las dorhamuna. Buasa ibana songoni ala parhon na hamu. Ala alena boido songoni. Nah, sonari ise mali ale muna na sumurung. Ise mali ale na sumurung. Nah, molo solhot hamu tutuhani buhado. Buhado. Isariho do hamu. Yakin do hamu. Tohodo. Ido neng dohonon ala adong do ale-aleta na jumago na humebat boy paturehon boy panguluhon boy pamalupon boy paradehon sude dang adong behita mabiar holanon toho do hita solho tutuhani odo naeng ona kiningani ikon marsanga magwar ni debata, marsanga magwar ni Tuhan Yesus, ikon marsanga magwar ni Yesus, disude pangulota manang dia pe tahu hasanga pa di gwar ni Tuhan Yesus ma. Nasonari sukun solhot do hita tutuhani. Martangiang dohamu. Aha matangyangi. Unang rumusan doa adalah sayap alat untuk terbang menuju ke hadirat Allah. Doa adalah satu-satunya alat untuk berkomunikasi bicara Tuhan. Dan rumusan menurut ho ngabohai lalaho gogo ditangyangi di golum ido unang rumusan unang dalil nung nga adong ilalaho gogo ditangyang marsabdo Tuhani ido natikos ido na perlu ay molo suadong do pilalaho lapatan tangyang di ngolum lapatan ni pasarom do Tuhani berarti ikon toktong do peho marsiajar bohado asada poto imalas ni roha mar Tuhani. Nah sonari jojot do hamu martangyang jojot do hamu manangihon hata debata sering do hamu jabu manangihon manja hata debata odo persoalan na mula martangyang ise makatai. Ise do makatai mula martangyang. Hita do ido kan? Jadi mula manjaha debata ise makatai. Debata do makatai, hita manangihon. Nasonari. Dia ujot-jot hita martangyang isa manjaha debata. Martangyang. Jojot mah hita makatai tu Tuhani daripada Tuhani makatai tu hita. Roma ale-alem amang manulang. Roma alem dungi ro alemon sungsa ijabu holan makatai ma terus dokya ho makatai tangihon buha mahul songeni isiroi mana hol makatai ma terus so hiai be tangihon makatai sai to mus makatai mana yan yang makatai bana petejo seina lo so hiai ta makatai buha marohata tabodo tapsongoni mahita tutuhani hol hita makatai hita martangyang tuari kod on sude Arya do bom martangyang makatai ya Tuhani dakea tatangihon marita hita dia buha marwang Tuhan itu hita
Ala ni mahiteon, jami sadarion, asa marlas ni roha Tuhani, marlas ni roha hita, tatangihon ma, hatan Tuhani. Unang hola kita, na yung tangihonon ni Tuhani. Ngataboto, lapatay na manjahatan di bata. Ino na kini, unang hola kamu patatangiyon. Bamulo, rodo nga mutong, alale mo mana makatay. Mula maho, dah gitu. Mula maho. Ay soitan ko makatay idang doon. Ala ni sadarion asa toktong marsangap Jesus Kristus tatangihon sorana hitape tangihon libata sorata. Dapat kita ma dame hasonangan las niroha di bagasan olop-olop. Amin. Mauliate martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan. Pasu-pasu ma ruasmu saludna. Dina asa ringgas martangyang tuho, ringgas tumangihon hatam. Ringgas mangulahon nadenggan, ringkas patupahon lomo nirham marsangam maguarmu alani Tuhan o matutu tikina papudi sahali na posomon pasaton hatam na badai di tonga-tongan huriam haki peserangon atau multung petutu marsirang hami tungan akapakobasyon sayho mamanggom-gom hami mauliate madiho marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marite ede nomor 210 ayat sada dohot ulutna las tapapung ma pelia sada A pelia sada B dohot tu pusat.
batang yakoma peleata martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banua gidjang, hodo haroroan ni saluhut cileho leho na denggan, dohot nasa ulibasa maliutus. Hupasatami masian na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparasya kami peleanon, pati buluhon harajommu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami maritehite todim, asa lamutadahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gidjang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saud malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gidjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorohon madamena tu todim. Selamat hari Minggu Madhita, Salam.